चरणों की आहट से यह उपवन महक उठा है। आपके आगमन से आज हमारा यह उत्सव और भी चहक उठा है। इस शुभ अवसर पर हमारे प्रबंधक समिति के सदस्य सभा स्थल में पधारने जा रहे हैं। Our honorable management members are making their gracious entry into the venue. A wholehearted welcome to the spiritual and pious personalities of the day. Yes, spiritual and pious personalities of the day. हार्दिक स्वागत हेतु हमारी आदरणीय प्राचार्य महोदय विद्यार्थियों एवं कुछ स्टाफ सदस्यों के साथ आगे बढ़ रही हैं। हमारे मैनेजमेंट मेंबर्स की उपस्थिति इस कार्यक्रम की गरिमा और गौरव को भी बढ़ा रही है। वेलकम धारो मारा देश पधारो, कर वेलकम धारो मारा देश पधारो। A very charming and delightful morning to everyone present here. With immense pride and heartfelt joy, welcome you all to the 40th annual function of our school BPS. Yes, 40th annual function of our school BPS. गुरु मेरी पूजा गुरु गोविंद, गुरु मेरा पार ब्रह्म गुरु भगवंत। गुरु मेरी पूजा गुरु गोविंद, गुरु मेरा पार ब्रह्म गुरु भगवन। On behalf of entire school, we extend our warm, respectful welcome to our members of management, Sadhvi Delima ji, Rishi Vishwas ji. We feel honored to have esteemed presence of Rishi Ashish Vishwas ji and Rishi Saral Vishwas ji. We are blessed to welcome all Sarthaks, Rishi Kumars and Sathvis in our school premises to make it more biased. We extend our heartfelt welcome to the dignitaries whose presence has graced the मेरा occasion. देव अलख अभेव, गुरु मेरा देव अलख अभेव। सर्व पूज चरण गुरु सेव, सर्व पूज चरण गुरु सेव। गुरु मेरी पूजा गुरु गोविंद, गुरु मेरा पार ब्रह्म गुरु भगवंत। गुरु मेरी पूजा गुरु गोविंद, गुरु मेरा पार ब्रह्म गुरु भगवंत। गुरु का दर्शन देख देख जीवा, गुरु के चरण तोए तोए पीवा। गुरु बिन आवर नहीं मैं ठाऊं, गुरु बिन आवर नहीं मैं ठाऊं। अन दिन जपऊं गुरु गुरु नाऊं, अन दिन जपऊं गुरु गुरु नाऊं।
welcome. Thank you so much. Before beginning, let us seek the blessings of Revered Gurudev Swami Vishwas Ji, whose divine guidance and blessings have always been our source of strength. His teachings and ideals continue to illuminate our path. Let us light the lamp to begin this auspicious day. हर कदम पर उनका आशीर्वाद महसूस होता है, हर सफलता में उनका साथ दिखता है। आज भी उनका नूर हर दिल में चमकता है, आज भी उनका नूर हर दिल में चमकता है। गुरुवे नमः ओम गुरुवे नमः ओम गुरुवे नमः ओम गुरुवे नमः गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः तस्मै श्री गुरवे नमः।
विग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरत् पाणिभ्यामलिपूर्णरत्नचषकं रक्तोत्पलं बिभ्रतीं सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्परामम्बिकाम् सान्निपातिकज्वर सततज्वर विषमज्वर ग्रहनक्षत्रदोषाञ्चान्या हर हर काली सर सर गौरी गम गम विद्ये आले माले काले बन्धे भज भज विद्ये मख मख विद्ये नाशय नाशय पापम् हर हर दुःस्वप्नम् विध्वंसय विध्वंसय Thank you, our talented Vishwasiyas. A calm mind brings inner strength and self-confidence. The hustle and bustle of our life, our mind often feels restless. But meditation is like a gentle pause, a way to reconnect with ourselves, to find peace and unlock the true potential of our minds. Let us close our eyes and still our thoughts as we begin meditation. We request everyone, please take a part in this meditation. विश्वास स्कूल शाहबाद की एनुअल डे पर आप सबको आशीर्वाद सहित बहुत बहुत बधाई हो। आज मेडिटेशन के महासागर में डुबकी लगाकर के ही आगे का कार्यक्रम बढ़ाएंगे। सभी 5 मिनट के लिए सभी स्टूडेंट्स टीचर्स जो खड़े हैं वो स्टैंडिंग मेडिटेशन में, जो नीचे बैठे हैं वो सीटेड मेडिटेशन में, और जो चेयर पर हैं वो चेयर मेडिटेशन में, अर्थात मेडिटेटिव एटीट्यूड में निरंतर अपनी ओर जागे जागे रहना। बाहर की दोनों पलकें मूंदते ही आप भीतर की ओर देखना उद्घाटित करते हैं। आप शीघ्र अपनी थर्ड आई से कनेक्टेड हो जाना। एजुकेशन के साथ साथ मेडिटेशन का प्रवाह आपके स्कूल प्रांगण में उतरा है। बहुत सौभाग्यशाली दिवस है। आज हम सब इस वार्षिक फंक्शन में, इस वार्षिक समारोह में सम्मिलित हुए हैं और इस सम्मिलित स्थिति में हम भीतर से सम्मिलन कर रहे। हम अपने आप से, अपनी आत्मा से, अपने अस्तित्व से, अपनी एग्जिस्टेंस से थोड़ा मिलन कर रहे हैं। ये मिलन का पल एकमात्र मेडिटेशन कहलाता है। हम बाहर की दोनों पलकों से भीतर की पलक में, भीतर की आंख में एकदम कनेक्टेड हो जाएं। पलकें मूंदते ही आपको अंधेरा दिखाई देता है, सन्नाटा दिखाई देता है। आपको धीरे धीरे विचारों की गति अनुभव होगी। आप हर स्थिति को जागे जागे देखते रहना। आप देख ही रहे हैं, बाहर से हट करके जब भीतर की ओर थोड़ा सा टर्न करते हैं तो आप देख रहे हैं। लगातार देखते रहना, हर एक स्थिति को जागे जागे देखते रहना, डायरेक्ट वॉच करना। शांत मौन मुदित भाव में आप भीतर की थोड़ी सी पलक में उतर जाना। आप अपने सुप्ति द्वार पर, अपनी थर्ड आई में, अपनी जागरण अवस्था में रहना। लगातार वर्तमान के पलों में रहना। उस विराट अस्तित्व में तुम जागे जागे रहना और वही देखना जो स्वतः दिखाई दे रहा है। आपका देखना उसी समय उद्घाटित हो जाता है जब आप भीतर की ओर अपनी प्रायोरिटी रखते हैं।
लगातार देखते रहना, थोड़ी देर देखते रहना, केवल देखते रहना, केवल देखना, निष्पक्ष होकर के, एक न्यूट्रल एनर्जी होकर के देखना। लगातार देखते चले जाना, विचारों की गति, विचारों की भीड़, विचारों की आवाजाही, विचारों की ट्रैफिक को देखते रहना। सर्वप्रथम अपने भीतर को थोड़ा एनलाइटन कर लेना, थोड़ा प्रकाशमान कर लेना, सदा के लिए सुखद स्वस्थ हो जाओगे। बहुत कंसंट्रेशन पावर, फिटनेस पावर, विल पावर का स्रोत तुम्हारे हाथ लग जाता है जब तुम थोड़ा सा माइंड से हट करके माइंड को देखने लगते हो, विचारों से हट करके विचारों को देखने लगते हो। बिकॉज यू आर नॉट ए माइंड, यू आर ए मास्टर ऑफ इट। You are simply a seer. As a neutral energy, you simply watch. Watch your mind, watch your thoughts, watch whatever happening before you inside. You simply watch. Be watchful for a moment. ओम ओंकार आमीन ये मन। आइए अब हम इसी मेडिटेशन के साथ अगले कार्यक्रम का उद्घाटन करें, प्रसारित करें। बस इतना ही। बोल भारत माता की जय। Respected members of the management, our extended school family, all elite guests, dear parents, teachers, and my dear students, a very pleasant morning to all of you. It is my privilege to warmly welcome everyone to our annual function, and I sincerely thank you all for your gracious presence today. As we gather on this occasion, we remember with deep gratitude the divine vision and blessings of our revered Gurudev Swami Vishwas Ji. With his inspiration, this institution was founded in the year 1986, and today we have completed the journey of 40 years. And very successfully we have completed this journey just because of the Ashirwad of Swami Vishwas Ji. We express our heartfelt gratitude to our respected principal for the enlightening address. 40 years is a golden thread weaving stories of knowledge and growth. From humble roots, our school has been shaping lives, making them brighter beacon of hope. Our guiding light igniting the path day and night. Sat Shri Akal Namaskar and all greetings of the world to everyone present here. A very warm welcome to each one of you on this glorious and historic morning. Yes, indeed. Today is not just a celebration. Today we proudly celebrate the 40th annual function. Yes, the 40th annual function of our beloved school. 40 years of excellence, 40 years of leading, and 40 years of shaping future. 40 years. 40 years is not just a number. It is a journey of vision, dedication, values, and achievements. It is the story of a dream that grew into vibrant institution. Today we walk in the sacred footprints of our founder, Gurudev Swami Vishwas Ji, whose vision is to educate, inspire, and empower young minds. Our school has not only stood firm on the ground, but has spread far and wide, impacting societies across the world. Today we stand amidst our well-wishers, friends and families To celebrate this very legacy of enduring passion, excellence, learning, and guidance. So, with hearts full of pride for our past and hope for our future, And with gratitude for the inspiring legacy, on this 40-year milestone,
We offer our school anthem as a tribute to our journey, and we officially declare the 40th day celebration of Vishwas Public School open. And we request everyone, please rise for the anthem. You are further requested to stand up for the Vishwas anthem. हम हैं बच्चे विश्वासियन, विश्वास का दीप जलाते हैं, सत्य के पथ पर चलते हैं, हम ईश को शीश झुकाते हैं। हम हैं बच्चे विश्वासियन, विश्वास का दीप जलाते हैं, सत्य के पथ पर चलते हैं, हम ईश को शीश झुकाते हैं। हम हैं बच्चे विश्वासियन। शिक्षा का पावन मंदिर विश्वास स्कूल हमारा है। शिक्षा का पावन मंदिर विश्वास स्कूल हमारा है। कर्म ही सेवा, धर्म ही सेवा, ये संकल्प हमारा है। हम हैं बच्चे विश्वासियन। मिला हमें जो अवसर आज, मिलकर करेंगे पूरे काज। मिला हमें जो अवसर आज, मिलकर करेंगे पूरे काज। भरेंगे सपनों की उड़ान, ये विश्वास हमारा है। हम हैं बच्चे विश्वासियन। नव भारत निर्माण में लगे रहे हम दिन और रात। नव भारत निर्माण में लगे रहे हम दिन और रात। अपनी मेहनत की ताकत से देश का मान बढ़ाते हैं। हम हैं बच्चे विश्वासियन, विश्वास का दीप जलाते हैं, सत्य के पथ पर चलते हैं, हम ईश को शीश झुकाते हैं। हम हैं बच्चे विश्वासियन। हम हैं बच्चे विश्वासियन। हम हैं बच्चे विश्वासियन। It is time to honor the one who has created this beautiful Vishwasian song as prayer. So the time has come to honor Dr. Manjeet Kaurji. We most humbly request you to come forward to receive the holy blessings of Swamiji and accept our heartfelt gratitude.
our honorable ma'am with pious personalities is honoring another grateful personality, Dr. Manjeet Kaur. Please give a huge round of applause. Yes, applause should not be stopped. And she is our former music mentor too. Great personality, vocalist. Thank you so much, ma'am. Thank you, the dignitaries. This segment is dedicated to highlight the achievements and milestones of our school over the past academic years. The annual report. The annual report is not just a record of events, but a reflection of the collective efforts of our students, teachers, and staff throughout the year. Behind every achievement mentioned in the report lies dedication, discipline, and consistent hard work. We now invite Pravtej, Devanshu, Tanishka, and Agrani to take the stage and present the annual report. There is no better moment than now to celebrate our alma mater. A heartfelt and pleasant morning to each and everyone present here. We are the proud juniors at BPS who are telling the result of board class students. We are sure you will not stop applauding our seniors when you will listen the result. So let us start. The pinnacle of achievement. Our two students got first position at the Shahabat block by scoring 97% in 12th grade. Yes, by scoring 97% in 12th grade. It is remarkable that two students scored 97% and both are the toppers of the town. This is not all. Shreya and Sakshan Bhaiya of Science Street also topped the town by scoring 95.8%. Yes, by scoring 95.8%. Now, let's talk about the Class 12 Roll of Honor. Rimika and Muskan Singla, 97%. Himanshu, 96.6%. Harsh Gaba, 96%. Shreya and Sakshan Bhaiya, 95.8%. Rashneet Kaur and Akshay Tanwar, 95.4%. Wonderful. Ayan Arora, 95.2%. And the list is so long. Now, we will talk about the Class 10 Roll of Honor. Chirag, 97.8%. Prakriti, 97.4%. Tanya, 97%. Ikjot, 96.8%. Yashmi and Urvi, 96%. Kriti, Jeshtha, Manan and Gandhi, 95.8%. Manmi and Garvika, 95.6%. And this list is also so long. Now, the marks of absolute mastery, the 100 by 100 club. Securing a flawless 100 out of 100 demands total mastery over subject. Scoring 100 by 100 is not a piece of cake. In Class 10, our 23 brilliant seniors scored 100 by 100 in 2024-25 session. Yes, 23 brilliant seniors of Class 10 scored 100 by 100. And now in Class 12, our 42 students scored 100 by 100 in Class 12 in various subjects. Yes, 42 students scored 100 by 100 in Class 12. Over to you, Devanshu. Now, let's have a talk about infrastructure and curriculum enrichment. In terms of student support, we proudly maintain 2 full-time professional counselors for the comprehensive well-being of our students and a certified martial arts trainer focused on self-defense. Our educators always remain at the forefront of pedagogy. Our all mentors have completed their CBSE trainings in their subjects with flying colors. I would like to talk about sports achievements as well as our culture of champions. Yes, culture of champions. The athletic pros of our cricket, skating and taekwondo academies continues to be a source of pride, adding luster to the cap of VPS. These programs provide budding athletes with unparalleled exposure at the block, state, national and even at international levels. Yes, you heard it right, even at international levels. Wow. Let's talk about international triumphs.
This year has been truly a year of tremendous achievements for our school on the international stage. Gurbanch of grade 12th secured 6th rank in mass wrestling held at Uzbekistan in 2024. Yes, 6th rank in mass wrestling held at Uzbekistan in 2024. 3rd position in the AMMA Pankration and 5th rank in the World Mass Wrestling Championship held at Mongolia. Our champions showed remarkable determination in national arenas as well. In 2024-2025, Pavanpreet got silver medal in hockey, Gargi got gold medal in mass wrestling, Chahat represented school in football at SGFI tournaments in Jammu and Kashmir, and Aditya represented school in mass wrestling held at Dehradun. In 2025, Ekamveer got gold medal in mass wrestling. Harsh qualified for the SGFI Nationals in Taekwondo tournaments. Sahajpreet Kaur and Sahib Jyot got gold medals in Open National Taekwondo tournaments held at Amritsar. And Sidak Singh and Reyansh reached quarterfinals in SGFI National Taekwondo tournament. Let's talk about state level achievements. In 2024 Taekwondo tournaments, gold for Reyansh, Karthik, Hargun, Goransh and Japneet. Yes, 5 gold medals at state level. Silver for Sidak, Yashmeet and Naman. Bronze for Sahajpreet, Shivansh and Akshit. In 2025 softball, gold for Hargun, Sargun and Sahajdeep Kaur. Silver for Ashi, Arpita and Kanika in under 17 tournaments. In 2025 Taekwondo tournaments, gold for Harsh, Goransh, Sidak. Silver for Akshit, Kanishka, Bhavya and Yashmeet. Bronze medal for Naman, Sahibjot and Bhavya. As far as district achievements are concerned, our champions grabbed 62 gold medals. Yes, you heard it right. 62 gold medals in Taekwondo, badminton, boxing, hockey and basketball games. These accomplishments are a testament to the hard work of our students, the guidance of our coaches and the unwavering support of our school management and parents. For further proceedings, Tanishka. Cultural achievements, a year of artistic triumph. Vishwasians have always dominated the competitive arena, securing top honors at the national, zonal and district levels through their unwavering dedication and artistic brilliance. Yes, their artistic brilliance. Let's talk about our national level victories. Our 3 budding dancers badged the national honors. Our 3 talented budding dancing divas, Payal, Palak Dawar and Ananya. They secured first position in both group dance and the duet dance at the prestigious Bharat Nritya Mahotsav held at the Kala Academy in Goa. Their mastery was further affirmed with the Best Performance Award. You heard it right, the Best Performance Award, a true testament to their commanding presence and flawless execution. Ananya achieved first position in solo dance at the Akhil Bharatiya Sanskrit Sangh Pune. Chirag from grade 9 earned the runner-up award in solo dance at the Kisme Kitna Hai Dum grand finale. Harnoor Kaur claimed first prize in classical dance in the junior category at the 21st Cultural Olympiad Pune. Our students demonstrated their creative supremacy at the zonal as well as the district levels. At zonal level, our teams earned top honors in group song, solo singing and drawing and proved that they are the best team. District level, Ayushi, Navseen and Parleen from grade 10th earned the coveted first prize in the Rangoli making competition at the Sri Krishna Museum, Kurukshetra. Ignor and Parneet from grade 11th secured the remarkable first prize in the toy making competition at the Kala Utsav GMSS Kurukshetra. Yakshit from grade 7th mastered the canvas, securing the first prize in the drawing competition at the Tide Kurukshetra. Garvita from grade 5th took first place in folk dance at the Bal Vikas Parishad, while Akshara secured first place at the essay writing competition at Tide Kurukshetra. Our school continues to shine as a rising star, with 10 additional winners in the performing arts competition held by the District Child Welfare Council Kurukshetra.
Now, Agrani takes it forward. So, let's talk about inter-school victories. We got first position in poetry competition and mock parliament. First and second position in drawing competition. VPA students earned the first position. Yes, first position in Shabdgyan quiz and second position in slogan writing. The academic year was vibrant with in-house activities showcasing talent across grades. Literary and performing arts thrived through damsharas, intakshari, page to stage, stand-up comedy and duet singing. Fine arts featured bouquet and collage making, cartoon drawing, mehndi and rakhi crafts. GK quizzes, turpentine, the science symposium and career sessions enriched the academics. Kindergarten events and bright boy, bright girl contents engaged young learners, while medical, dental and eye checkups with fire safety training ensured holistic growth, cultural pride and well-being. We, the representatives of Senior Council, thank you everyone for listening to us patiently. Thank you So much, everyone. Let us now invite the visionary leader, the pillar of strength and wisdom, Rishi Vishwas ji, to address the gathering and bless the students of Vishwas School with the words of appreciation and encouragement. So, we humbly request you to grace the stage. गुरुर् विष्णु गुरुर् साक्षात् महेश्वर। ये हमारे जीवन का परम सत्य है, यही हमारे जीवन की सार्थक है। आज के इस एनुअल फंक्शन 40th एनुअल फंक्शन के ऊपर मेरे परम पूज्य गुरुदेव जी के चरणों में शत नमन, शत प्रणाम। मेरे गुरुदेव श्री चरणों का आशीर्वाद, उनका प्रेम, प्यार, सानिध्य हम सब पर हमेशा से ही बना है। उनका आशीर्वाद विशेष रूप पर यह विश्वास पब्लिक स्कूल शाहबाद विशेष रूप से हमेशा उनका आशीर्वाद इस स्कूल पर था, है और हमेशा रहेगा। उन्होंने हमेशा हर फंक्शन के ऊपर अपना सानिध्य प्रदान किया, हमें साक्षात आशीर्वाद दिया। मेरा पुनः बार बार मेरे गुरुदेव श्री चरणों में मैं बार बार नमन और प्रणाम करता हूँ और मैं उनसे यही प्रार्थना करता हूँ कि हम सब पे आपका आशीर्वाद ऐसे ही बना रहे। आज मेरे लिए अत्यंत भाग्यशाली दिवस है कि बार बार हमारे आग्रह करने पर, अनुरोध करने पर, जबकि हमारे साधकगण ऋषि कुमार किसी भी ऐसे प्रोग्राम्स के ऊपर नहीं आते, उनकी सिर्फ स्पिरिचुअल जर्नी रही है, स्पिरिचुअल सत्संग के ऊपर ही उनका विशेष आगमन होता है। आज गुरुदेव का विशेष आशीर्वाद की वजह से स्कूल के ऊपर उन्होंने हमारा ये आग्रह स्वीकार किया, वो इस प्रोग्राम में आए। मैं उनका तहे दिल से, हमारे सभी की तरफ से, हमारी तरफ से, प्रिंसिपल मैम की तरफ से, पूरे शाहबाद के हमारे विश्वास स्कूल के बच्चों की तरफ से, हमारे पेरेंट्स की तरफ से तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ। उन्होंने हमारा सबका ये अनुरोध स्वीकार किया और हमारे ऋषि कुमार साधकगण रक्षई से यहाँ पे पधारे। हमारी साध्वी नीलिमा विश्वास जी का तहे दिल से मैं शुक्रिया करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ। उन्होंने अपना कीमती समय
इस विश्वास स्कूल को दिया, इस फंक्शन में आए। दीदी मैं आपका भी तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। साथ में ऋषि सुनील विश्वास जी और अनूठा विश्वास जी, अर्चना विश्वास जी, सभी का हृदय से आज के प्रोग्राम में दिल से मेरा स्वागत है। सबका बहुत बहुत आभारी हूँ मैं, जिन्होंने आज अपने प्रेजेंस दी इस प्रोग्राम के ऊपर। अपने अपने ब्लेसिंग्स और अपना अपना आशीर्वाद आप सभी बनाए रखें। Let the soulful journey begin.